hver forseti mótar embættið eftir sínu höfði en þó er ætlast til þess að hann eða hún geri það innan ramma stjórnarskrárinnar og í takt við tíðarandan hverju sinni. En í grófum dráttum má skipta starfsviði og völdum forseta í sex hluta. Við getum þá byrjað á formlegu hlutverki í stjórnskipun landsins. Forseti fer með löggjafarvaldið ásamt alþingi og framkvæmdarvaldið með öðrum stjórnarvöldum. Þannig segir í stjórnarskrá að forseti skipi ráðherra og veiti þeim lausn. Hann gerir samninga við erlend ríki og geti rofið þing og þarfram til götunum. En leið, allt þetta gerir hann þannig að hann er ábyrðarlaus af stjórnarathöfnum og lætur ráðherra framkvæma vald sitt. Þannig að þessi völd eru formleg og meira í orði en á borði. Nú, eitt atriði í þessum efnum er þó sérstakt, það er synjunarvald forseta. Þar þarf forseti ekki atbeina ráðherra til, hann getur upp á sitt einstæmi ákveðið að synja lögum alþingis staðfestingar og þá taka þau enga síður gildi en eru svo lögð í dóm kjósenda eins fljótt og verða má. Lengi vel voru þeir fræðimenn til sem sögðu sem svo að þetta væri annaðhvort óvirkt eða mætti aðeins nota í algjörum undantekningartilfellum. Ólafur Ragnar Grímsson, forseti Íslands, beitti þessu ákvæði fyrst 2004 og svo eftir 2010 og 11 og nú er ekki nokkur vafi á því að forseti hefur þetta vald á hendi. Reynslan hefur skorið úr það. Pólitískt hlutverk forseta, það er þriðji þátturinn, má segja. Sérstaklega við stjórnarmyndunar viðræður, þá gegnir forseti ákveðnu hlutverki. Engum eftir kosningar þarf stjórnarskipti, þá ákveður forseti hvaða stjórnmála leiðtoga hann telur líklegastan til þess að geta mynda ríkisstjórn og afhendur honum svokallað stjórnarmyndunar umboð. Og þetta gengur koll af kolli frá einum formanni flokks til annars, uns það hefur tekist að mynda ríkisstjórn. Takist að hins vegar ekki er forseta heimilað að skipa eigin stjórn, utan þings stjórn. Þetta verður aldrei gerst á lýðveldist tíma en forseti hefur hiklust þennan möguleika á hendi. Pólitísk áhrif forseta að öðru leiti eru til dæmis þau að hann getur í ræðu og riti lagt áherslu á einhver málefni sem honum finnst miklu varða og jafnvel þá talað gegn stefnu stjórnvalda hverju sinni, en þó hefur reynslan verið svo að forsetar fara varlega út á þessa braut. Landkynning, forseti Íslands getur gegn hlutverki í þeim efnum, hann er þjóðhöfðingi Íslands og fer sem slíkur í opinberar heimsóknir og getur borið róður Íslands víða. Þetta hefur aukist mjög í tíð síðustu tveggja forseta, Vigdísar Finnbogadóttur og svo Ólafs Ragnars Grímssonar. Vigdís vakti heimsathygli þegar hún var kjörin og var vinsæl hjá útflutningsfyrirtækjum og aðilum í ferðaþjónustu því að hún fyrir þessa athygli sem kjörinar vakti. Ólafur Ragnar Grímsson hélt áfram á þessari braut en gekk í ýmsum málefnum lengra og bankahrunið 2008 vakti áleitnar spurningar tengsl hans við útrásarvíkingana svokölluðu. Eftir hrun var Ólafur Ragnar mjög ötull í því að verja málstað Íslands á alþjóðavettvangi eins og hann túlkaðan og má þá ég vil segja að hann hafi frekar verið í landvörn frekar en landkynningu. Næst síðasta atriði sem ég vil nefna er samfélagsþjónusta eða störf í þágu samfélagsins. Forseti Íslands er verndari ýmissa samtaka og viðburða. Hann veitir verðlaun og viðurkenningar, þar ber kannski helst að telja fálkaorðuna. Hann tekur á móti hópum fólks á Bessastöðum, hann fer í heimsóknir til byggðarlaga og á vinnustaði, skóla, stofnanir, sjúkrahús og reynir þannig að rækta tengsl sín við fólkið í landinu. Að síðustu er forseti Íslands eða á að vera sameiningartákn.
Þetta má heita óljóst og loðið hugtak en engu að síður til staðar og var til staðar þegar til embættisins var stofnað 1944. Þá er átt við það að forseti Íslands er þjóðkjörinn fulltrúi allra Íslendinga og ber sem slíkum að sýna ýtrustu hlutlægni í öllum sínum verkum og gerðum, ekki hygla einum stjórnmálaflokki, ekki hygla einhverjum sérhagsmunahópi í samfélaginu. Honum er líka ætlað að tala máli Íslendinga á alþjóða vettvangi í opinberum heimsóknum sínum. Honum er ætlað að vernda, ef svo má segja, menningararfin, tungu, landsins, sögu og land, þessa þætti sem ger okkur að þjóð meðal þjóða. Í þeim skilningi á forseti Íslands að vera sameiningartákn, það hlutverk getur hann líka rækt með því að flytja ræður sem ná til þjóðarinnar á hátíðastundum og tímamótum, 17. júní, nýjárs ávörp og þess háttar og líka þegar einhvern voða ber að höndum eða vá voðir yfir, snjóflóð, eldgos og þess háttar, þá kemur forseti fram og flytur ávörp til þjóðarinnar. Þessu leiti er hann sameiningar tákn Íslendinga en leið hefur hann völd og áhrif á hinu pólitíska sviði og það er því oft erfitt fyrir forseta að gegna öllum þessum hlutverkum þannig að allir séu sáttir allan tíman.